Sakap mudo tu salhut hami jolma nadi portibion. Nadinggan do sakap mu tu ganup hami. Hami do ali Tuhan. Olo do hami mabigi, olo do hami mangihuton. Manangdang alay na takas. Nauli do sakap mu tu ganup. Akan nadinggan dui pasonang roha taruli hagugoon dohot las ni roha di portibi nang tungulusogot naing matakas Tuhan huat tu si hami marhiti hatam na badiay paposor roha nami di ganup hami damem na sumurung siya sa luhod na roha. Ima na mga ramoti ati-ati ro't pikiran namin. Di bagasan Kristus, Jesus, Tuhan. Amen. Salam! Horas! Hata ni Tuhan dilas ni rohata di minggu paupaton dung Trinitatis. Ima sada Musa Biddu 12 ayat sada 1 ayat sia. Atong tabigi mahata ni Tuhan tajahama marsikat suri. Habubukas ni si Abram. Dungi inna Jehovah ma mandok si Abram. Bukas maho sian tano hagodanganmu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam. Tutano si patutuhonok kutuho. Jala pasu-pasuku akka nama masu-masuho. Jala toruaku akka nama numamuraiho. Jala dapotan pasu-pasu marhiti-hiti ho. Salut akka bangso di tanah on. Dungi dia rahon si Abram si Sarai jolmanai dot si Lot anak ni hakanai rodi sude nasi namot nasida dot jolma akka na tinuruan nasida diharan jadi bukasma nasida laho tutano Kanaan jaladung tolhas nasida ro ditano Kanaan. Dungi borkatma dungi Roma Jehovah dida siabram didokma tupino parmu maleho noku tanoo jala di paojak di si sada halanggatan di Jehovah nani ida nai. Dungi bukas mushe si Abram laho dopak dan sina. Songonima sahat nihata ni Tuhan dihita di bagasan tikyong. Ahado nadong dihita nasosian di bata. Apakah milik yang kita punyai saat ini yang tidak dari Tuhan? Ra maulo hita mangalusion molo di sukun hita dihon apo subulung ado nadong dihon nasosiat debata diho aka ama ina ado nasodong diho nasosian debata dihita aka naposo ni Tuhan ado nadong diho nasosiat debata
Mula secara pribadi, buonota tu dirita sendiri. Ano dong diho na sosiat di mata. Mungkin maul do hita mga lusyon. Buasa do hono kumaol. Ala memang rope hita to pertivion, jaladong pedi hita sudei nasiat di batadoi. Sadar do hita di si manang namar mea bo hita lahu mamikiri i. Ya doao merenungkan mamikiri taringot tungulutta di portivion. Dia do napabuahon tuhita na adong do di bata mga ramoti hita. Aha mabuktina na adong di bata mga ramoti hita. Sadok portivion. Alam semesta. Itu membuktikan kuasa Tuhan. Napabuahon huwaso ni dibatadui. Mataniari bulan do akka bintang-bintang. Portivi. Di dogma istilah niyon hasiangan bumi. Napatuduhon haromorao ni Tuhan tuh. Kekayaan Tuhan dapat kita lihat dan rasakan di bumi ini. Jadi mololao hita mamereng jolma hita. Napatuduhon halongang adui. Nabinain ni di mata, nabinasa ni di mata. Jadi molodong ko pihalak neng lomorohan mamereng halongangan. Dirim sa diri mabereng. Halongangan dungulumi inang. Halongangan dungulumi amang. Unak ko mabiar. Unang ganggu roham. Unang holsoak ko. Ay sudina Tuhan do mangatur ngulum. Molo tabereng doha galeota tabereng kapogosota. Tabereng muse COVID-19 na masanuang. Tabereng muse kiadaan ni Nigarata. Tabereng muse kiadaan ni Parsaurata. Tabereng muse kiadaan ni Huriatta. Ado taida di si totu huaso di bata. Ada kuasa Tuhan di tengah-tengah apa yang kita lihat dan rasakan. Jalani do molo tabigi rupani di son. Sana Musa 12 di jauh manang makatai di bata. Tu si Abram. Totu ngahida sakap ni dibatari. Artina dang boy taatur Tuhan. Lomona. Adonggo edde nahya kubiki lomo-lomom do Tuhan ninna. Agak kasar kalimati. Alitabu edde huria de. Edeni pertudiun lomom do Tuhan minna lomom do Tuhan minna ima judul nede takya be hubigi be edde memang itu mang nasongon nakasar pe kalimati di bae parede alena jelas sakap ni de batado taringot tungulutta taringot tunaneng remasa taringot tu perdongan saripiotta, taringot tu perdalanata, taringot tu pikiratta, taringot tu sakapta, lomo ni dibatado. Jadi mulodong do pihalak nama dok, buah do benok kamang pedita pogos do hamis ya mulana, daupuk pi pogos do damak pi pogos do, au pi pogos do,
Opukku bidang martuhan, bapakku bidang martuhan, hau bidang martuhan. Na oto do opukku, bapakku be oto, hau be do oto. Na dorsun do opukku, bapakku be dorsun, hau be dorsun. Dang boy mangela kau di kenyataan on amak padita. Edang daw tu bisiap bonana idu au. Dang daw pangalaho ni orang tua na tu kelenga. Idu au dang boy biau romar minggu. Ngasongonok keadaan nami. Pagi jakudo lau iba mar minggu songonok keadaan niba. Waharo keadaanmu. Bogos jala oto. Ekanokan salah ni jolma dong. Salah ni tukat di mana? Hola dile debata penguluan. Dile debata keluarga. Dile debata kerejo. Dile debata utuk-utuk di mana? Nang me utuk-utuk ni mana belga. Alena jelas sanggup di mana madok. Dasyat debata adui. Pola dohonon na songoni. Eda gudang kuhita songoni. Babay ba na kulaw mar minggu, buhado ba na kumabigi hata ni di bata, buhado mang ba na kumanguloy di bata, nga songonok kiadan nami. Memang betul lui. Tapertang jawab po di. Buah sedang laho mar minggu, ay buah ba na po ita, marsa kau, pojok pikirak nina. Kan hita do. Ang ko di bata, say makuling gue bana. Sa dilului do hita. Sa holong gorohana. So nari bohado hita. Tapi kiri di mana? Tapi kiri do hatana. Toloi do. Dangadong alasan. Dangadong syarat-syarat na busya kita. Dak kamu mamili tau. Ako do mamili tamu. Ninna tu hatta. Jadi mulut di siteda. Au do mamili tamu, tak kamu mamili tahu. Ikan pitulaw maruhata, Tuhan mau lihat ma. At sugari sa diriku au mangoloy ho, gijang gorohaku. At sugari sa burjuku sa diri au mangoloy hatam, mungkira, do au lilu. Alayala ho do macho au. Ubay na upara di rohaku. Upasere aku. Tanda diriku. Jangan mana somar dia. Tidak punya apa-apa. Hidup bahan. Jok sada ayat 20 sada madok. Marsay mara dua haruar siya butuan ni dainang. Marsay mara dua mulak tusi. Debata mangalian. Debata mabuat. Tarpuji maguar ni debata. Kan nama muji di batado kita, molo taului. Molo tapay utihut hatanay. Manang nama olpi, manang nasusapi, manang nadangolpi, alay na jelas. Molo hata ni di batado taului, pasti do ramutan na hita. Pasti do donganan na hita. Molo pe, songon na so tatad da dope, songon na so tapakilalaot dope. Adong dua alternatif hubereng na perdulu sahali na orang mantap dope, takas dope, satu ngaroha dope hita tutuhani. Mungkin boy itu terjadi songon ini. Mungkin barangkali memang betul-betul dan kapalah mampu hita. Boy itu terjadi. Boy di satu ngarohatai. Boy memang galihia kita. Taliyad dorohatta satu ngatu di bata. Satu ngatu portibi. Bisa itu terjadi. Benar tak pakilalahon. Pasu-pasu di bata. Itu membahan. Gudang gohala madok pasu-pasu di bata do danang. Pasu-pasu di bata do ulaon. Pasu-pasu di bata do portibion. Pasu-pasu di bata ngolutaon. Pasu-pasu di bata haluon. Nasihat Yesus Kristus omma pasu-pasu na belga. Jara oto na ang takas dihita. Pasu-pasu di batado haluaon. Buasa.
Alana memang dangadong jol manabui. Patureho dirina hobbar tulomo nerohani di bata dangadonge. Satu orang pun tidak ada yang mampu datang kepada Tuhan. Dangadonge. Yohanes 4 ayat 6 mandok. Audo dalani do tasitonga do tanguluan dangadong na satu amai somar hiti au. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Berarti tidak dan bui. Itu bahan pasu-pasu ni di batado molo nunga tapakilalahon tajalo pasu-pasu ima haluaon keselamatan. Sian Yesus Kristus hidup. Odo sialah conota sebenarnya. Sailing mangulu itu ribu sapi dapot tita. Nunga tapakilalau beinang. Nunga beta bereng beinang amang. Haluau nasihat Tuhan pei manangdang. Kalimat terakhir manangdang. Lapiran dapatanna. Saya dirajai porti biondo behita. Odo mendominasi. Hati buah songan hidup pikiran tak. Iya memang masih begitu. Odo perjuangan te. Odo asing rohan di batatu kita. Ikut tepelua dirita. Lepas lah mulai leng lamu tenang. Sampai satu ajal te. Terus menerus. Hidup bahan di doksi Henok. Sahalak na sohiyamate terus langsung dijauh di batai bana tu surgo hasonangan ni aha may dok ngulu nyon mangulu do si Henok kobartu lomo ni roha ni di bata marparangi bana hobbartu lomo ni roha ni di bata mangulu ibana mabiar mida jahoba ima si Henok daw na hurang. Dak kurangan manang ahabe akajol mana marhabo satu jauh ba. Ay na portibiodo jabatan hepeng hamuraon. Hakipason. Hasangapon kanodo mga raja kita. Itu bahan mulununga tersinggung perasaan tak dangbe. Sodang belapatan nakaristek kita. Halapatan na nga tertanupian. Harajaw portibi do rikot daripada harajaw ni di bata. Hata ni jolma do rikot daripada hata ni Tuhan. Kan itu mabain. Oro sona pula tabah hamoraonna. Ay nak memar minggu imana, nak memar tangyang imana. Terpeyu do langsung hapor seote. Mulut bigi hata ni do ngatta songoni. Olo boloni. Ujung nga tao do yori do tibata ala tadi yori tong harajao portibi seimbang tabayan makan talu hatani di bata talu harajao bonogijang ani harajao portibio enak kinga orokon ipasu-pasu di bata no belga ima haluao ala ya dorak so melua hita adorak so tapakilalahon haluao na setu hate da pasu-pasu di bata do ngulut taon. Nakpi matua au, nakpi bogos au, nakpi gali-gali au, nakpi lupa-lupa au, ay Tuhan do punasa au. Dangau guru diau. Dikut songoni do. Lomo ni Tuhan do tungolukon, dang lomo-lomo kuon. Dikut songoni do. Om bagian ni pasu-pasu do nguluon. Ala ni arga ni nguluon do men namar sekolah izolma. Asalam arga ngolunay. Ala ni arga ni ngolodo ba na iluli jol mahata ni di bata. Saya di diori harajao ni di bata. Ala ni arga ni ngolodui. Haci do ngolui moloso martuhan. Hidup badi dok di Matius 6 ayat 33. Jumolo malului hamu harajao ni di bata do tasitongan na dungi tabahonon nama aka ondeng tangka ondeng. Inilah patanna portivi, parpudi dui, perjolo do harajao ni di bata.
Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka ia akan menambahkan segala sesuatunya. Menambahkan. Seperti di jauh dibatasi Abraham, lomo ni Tuhan idui. Jadi hita pe malungai jauh hita, lomo ni Tuhan idui. Hita ma, olo do hita ma biki, olo do hita mangului manang dah. Memang, kaya do halak madok. Hubigi do hata ni di bata amak padita. Hucuba do mamikiri. Ay dak tolak utuk-utuk ko mamikiri. Huanguluhod do ali sa sala do aw. Alay na huboto hata ni di bata sitong do yamak padita. Ini mana tu mantap nih. Ido. Nung biar hita molo so tatu si hata ni bata. Nung biar hita molo so pala mantap do pe pole dinggat do pe hita mangulu itu atai. Alay kon akuat. Hata ni di bata. Namar hagugun. Namar huwaso. Dinguluku nang tunggulu sogut pe. Namanok tong. Rodi sa liling nililing na. Matius 24 ayat 35. Salpu do langit do tano. Anggo hataki dangulo salpu. Nahodoi rodi sa liling nililing na. Aduh deh. Dia makatai si Abraham. Alanunga. Di jaloi mana hata di bata kami makatai di mana memang. Mata ni mana. Bisok ko bereng. Di pauli mana di Silanggatan. Di Jehovah jalai pajuju gowar ni Jehovah. Di pajuju gowar ni Jehovah. Lapatan na makatai si Abraham. Dung di bagaimana hata ni di bata. Alay hata puji-pujian dong na haruar siya pamanganna. Maju gowar ni di bata. Ima hata na haruar. Jadi kita kan jojok do dak tolap kita kan. Tabigi hata ni di bata. Airang mampu kita makata hobbe. Duk tabigi ba lao songoni. Tangga baru pani dak siap tutuk-tutuk ko amang hata ni Tuhan. Dak cukup kemampuan ni akiuku. Emangnya bukan masalah roha dong. Serek ni roha do kucinio. Dang akiu molo akiu berotak tinggi, balau maka profesor, gabi sarjana. Tusidui para ahli saintis ni na akka pemikir mai. Tusido laone. Para pistaran ay tusido laone. Molo tukutuk kutabain. Lo mga tusi hatan di bata dang dapot titay. Si Abraham serep rohana. Dibigi terdiului. Dang komentar. Dang komplain. Dang mangaloy mana. Ibu tu kamu do amak kadungan na mangalo hatan di bata. Inatan silot. Inatan silot dibigi do hatan di bata ale dialog. Mulai dioloi, alai di ujung nak dialog. Lau hamu, unang berek tu pudi. Asa selamat tamu. Sian udan barerang doa pion, uhum di bata. Asa malua hamu sian uhum di bata. Lau hamu tu dolok, unang berek tu pudi. Ola ni dohatan ni Tuhan. Alai na tau di bereng. Ujung nak mate. Dibigi hatan di bata, ay dang diulahon. Dialog, ba mate. Itu dia lawannya. Dang mungkin mangolo. Itu bahan. Nama begi hatan di bata adalah nama ulahon di pahusuman mai tuhalak na pojong-jong jabu di atas batu. Dungi Roma galubang haba-haba dang marumpak jabui. Mana paduahon? Di begi hatan di bata jalai dulahon na pajong-jong jabu di mana di atas batu. Rope ali suksung haba-haba galubang dang marumpak jawi. Jadi ordo perlu
tapadinggan. Buhado pinggol ta manangihon hata ni di bata. Dinggat do manangdang. Hata ni di bata. Kobar dito tu dia ma. Di dia hita ahama tujuat tadi ngulun. Kobar tu sido hata ni di bata. Tabering mada. Perdalan ningol ni si Abraham. Ahado imana keluarga do ibana. Kobar tu sido hata ni Tuhan. Ibu do si Sarah, si Lot kan keluarga do. 75 tahun mau umurna. Ipe termasuk do bagian nih. Sakat mi di bata. Ya kan sesuai tung data do. Nung luar biasa do sebenarnya. 75 tahun. Sebenarnya bang Yutun pesalmen 10 ayat 10 bolo PDI Aisyah 20 tahun itak ni 70 tahun umur ni jolma. Ala dia Aisyah 20 bahasonangan na hapur suhon do tasusaan nama ini sih. Tapi orang 75 tahun. Tadi luar batas on. Ngalewat 70. Alai dipakai di bata do. Opo di kodo tabering sakak di bata. Sonari jolma umur 60 tahun ngaruhe-ruhe be mulai. Medala pe ngagoyang-goyang. Pikiran nga mulai mago-mago. Suara pe dang dak tiubi. Nga mulai songon na porotot suara. Ya itulah kenyataan. Jadi artinya nak pe 75 tahun hita nak pe dang mampu hita alai toktong do diperhitungkan di bata sudi nei. Jadi hita pe ko terjalo hita dui. Mulai hati ma Tuhan boya marumur. Boya dong kopi umur di Portivion. Boa mula sama umur hita. Tuh semua ada nama teme dang marumur nina. Sadari do umur na pitur modding. Mulai hati mata dokko. Umur. Dungina di mana artana sude. Doho doi disakap ni di bata. Tu dia mana lau iba buah di son. Iboan di bawah babua di bata. Sikem tombak more. Oma keinganan-inganan ni mana. Nungga ditakasi di tanah kana amme. Sikem do tombak moreon di tanah kana amma sudi. Nah jelas di Betel. Anu gope Betel inganan di sima ipa puji-puji mana di bata. Artinya sudi keluarga ta, sudi na dong dihita, sudi artata masuk susakap di bata. Dari itu bana jot-jot maul hita tayo tunggu ala ni gugot ta keluarga tay benadong kelek tay aduk pauputa. Na tayo tunggu gugot ta benama adong artatay. Benagabisiga hita jot-jot di Portivion. Mula ujar pani di 5 Musa biduelu di sot di pasingo do. Asa unang do na muna di bagasa roham. Gogop sa diri do tuasom. Di tangakku mangomo au hamoraon. Iko pa ingot ko ni roham do tahe Jahoba di Batam. Iba na do mangalehon gogo tutano mangomo aka artay. Asa pahoton padan na naong ni orihan na. Duaka o pum songon nadar sadarion. Asa tung unang lupa ho roham di Jahoba di Batam. Jala ihut ho tu di Batam Sileban. Jala di utoko di Batam Sileban. Humanguloy jala marsoba tusi. Hatidakon maka tidakon yan matuhamu sadarion. Ikon mago si tutuhamu. Jadi ko taingo do artatay iden do honon na disol. 5 Musa manang buku ulangan biduelu. Tajama sudine. Na jelas arta sia debatadoi alenong lupa kita. Berarti orang-orang Kristen bisa jadi orang kaya. Bisa. Tapi masalahnya jangan lupa kepada Tuhan. Adong ko sahalak na margoar Bill Gates. Bill Gates sahalak na puna 5 perusahaan besar. Marumur may mana sadarion 64 tahun. Uja manakin di Wikipedia hima situs ni handphone ta ibabua matusi. Bill Gates odna maniop sude handphone seluruh dunia. Jala orang kaya terbesar di dunia.
Alayaha may do imana. Unak kacik roham, molo sorak ko ti portibiyong pugus. Alay macay hacik doroka, molo mati pugutso. Aydang dipakai hotik kimi, dakkarijo hudenggan. Imahatan. Bill Gates. Jadi sakap di batado di amorau tai, sakap di batadi ngulutai arabe. Omma suara ni Tuhan. Di dia hita maringanan. Sakap di batado di. Di gedung na jolman na di Portibion nak sorang di Portibion. Adong do sakap di batadi bagasad dirina. Jadi nang maramiam-miam nguluto. Sakap di batado. Iba do amak padita sungon do hami ngubering ngulukon na marsay-say do haw anak ko may marsay-say pogos oha do hami adong ko sakap di bata di ngulunan nyo namang ada anang boy taruh kurhita Tuhan nang boy tau kuri nang boy tadikte nang boy tatur-atur Tuhan alin na jelas tatad may bana tabi hatana ulan ido bigi hatana ulahom may Muluaci di tau ko inang mangulu di Portibio. Jauhot tu hati. Nang agiahu buat tu Portibio Tuhan nang luas. Mersai tau maru nau marnyaya wala ni hapugosonon asiroham Tuhan. Mulai komate na mawala ni hapugoson. Tu ngasi maroham mamerengau Tuhan. Aduh. Mula so lagi jang rohata. Oh Tuhan dak tabiaw ngagijakir rohak nuai. Buat made bartak ko nasulang gijang rohaku. Alay tadi ko diba sa buhay pakyok. Nang nay tangyang mo. Ang uwering ngalapsi ka biya kagilek ko ala ni Amora no. O lagi jang niruha na mahatak ko tuhat to adongan ala ni Portibion ala ni Amora no. Tao gurung aku siram ligwarna. Siram lion counter keuangan ni Hotel Nautuba na di Parapat Ramli Sinaga ibo mana matua urupane amak tumpul na julo au manager manang maniup Hotel Nautuba Parapat ngebo mana tu si mewah do tempati imana ma chip counting kepala keuangan imana ma manager si Jitu ngina magijang ni rohak ko amang. Daong betiki dia ohol na masunak-sonang na maulaw. Arya borngin. Aling ka bersit to nga ka musik dia segala macam. Maruad tong ditiki ala barat. Tuwa itu hotel ini. Memang mewah. Termasuk mewah do hotel ini. Di ukuran niti ijaman ini. Sonari perong ko pe hotel ini di Parapat. Jadi tiki mari di mana? Roma surat. Jehora tiki mari di mana? Ro surat. Pihak di mejai dibuat inate mabuat surati ala maridi siram lion dongakon ija atas songonom mata nak bang kapan ya bang kita jadi adiga pe jadi kita songon nama kita gatung jagau kudo kepribadi aku meila awa bang ninna ima surati jadi tutuhom masika mo bang asa nang roa madapot toko isurati matong disuraton ibayat na tangan di si ibayat na alamat lengkap kupaima inna makan itutuhom matanggal na sa di hari pa ima buru-buruon jadi si di bereng inat taon surati amatay o nama persigan di rumah tangga namin oh Tuhan memang jadi orang keluar amat taon sian parmadi ba buana mahita ayah ibi maridiaw horo nang ba songkok doraku ba horo iba buah mak terbuka surat ronakin tiki maridi ho terbuka au surat jadi ku jaga bi tersongkot nganing mati ulala enna inato itu lu geleng na sada buru dua anak ngebel-gebel dia ai ho ngaudok kutuhoda unak saya tiop-tiop na supunam nasa barang-barang kunang buat unak tiop bagian ada pekerjaan di sudi rahasia ni kau laku deh
minta maaf pada bayi natau na lesong gaki tong unang song gaki au na minta maaf biau nakibitulan tuh beri surat tidak susah ima karena ini tuh benar ke besonok ayo do pasikan di rumah tangga ta timur beda gula mana sih Roma inat tahun ala jol mana burju do inat tahun martang yang mami hita amang katatau kita bion macam pos pasu hita siat Tuhan ngatulu dak anak ngabelga-belga meilah hita inna martangi yang ma di martangi yang ma nasida jadi ah mai sini tangyang Roma mate di dokom ma songonom mai inang unak pola ho martangian au pe martangian tanggung jawab pudoi tu keluargaku do tu Tuhan ini Tuhan ina ma isi ni tangyang ala masudai artananion ale unang luas sirak kami tutup kami denggar rumah tangga nami asi maruham ali Tuhan marti Yesus Kristus martangiang kami tuho selesai memang betul kona pecak memang mulak tuh huta dapatan na mulai istilahnya merubah balik martani manajer yang kami martani heping gudang disita masuk di fasilitas alai toktong do ibana marpos ni roha tu di bata ima panidang yon na tuaw las do roha ko magpadita tuaha mahamorao ni molo bahagia do kami di keluarga darong dame hola patutak dosa gudang dang marlapata sudi harta ini mana ale dungaeng sonang maruhana dak situe mana dak per minggu ale son nari ga bisi resi tua burju marhatan di batado ibana di bunguan-bunguan jala takas do hatan di bata dia tidak koni mana ala nunga putus rohana mangiutut Tuhan ini nak peruas biasa ibana ala ni pengalaman hatan di batado rumikot sian hatan di jolma arta banu agi jangido rumikot sian arta na riportibio itu di sakak mi di batado di artate molo nunga songoni ayah do pi maulna molo pe son tabi pasu-pasu mamu apola maulna ay nunga takkas be ta atusi nunga takkas be ta ulahon hatan di batado nunga takkas ta bereng puaso ni di bata di ngulutta apola maulna hita mangale pasu-pasu tu ngata ay nasi pasu-pasu do nguluton memang openg alamat don jala omma perjuangan ta persirang kutatta asa tatada nguluton dang mardiha-diha hita nadi jauh di batado hita olo hita tauloi tapahobbar perdalete tulomo ni rohani di bata gabi selamat dokter sonang ada orang di gulu na mangulon hasonangan do sonak kita di portibi nang gulu sugut itu bahan halak na trapasu-pasu ima halak na toktong mangolu di bagasan hadauleton hidup di dalam beribadah jadi ngulu hadauleton ngulu nuai nang sogot ido di baga-baga portibi sogot di pasah di bata tuaka nadaudat marroha kepada orang-orang yang beribadah termasuk mau ibadat tau ngolu nuain do ngolu sogot di parade di bata junak pola boleh tertutup roata di sini. Nang pola gabus manggabusi dirita kita. Molo tadok nadong dia unaset di batado. Tak pola manggabusi dirita. Tak pola na pajago-jago kita isi dah. Memang itu kenyataan. Tak pola pa ni pagjaga roha kita. Molo tadok ngadiawi naset di batado. Jadi toti kong gabi hasa ngapo di bata. Nadiawi naset di batado pantas di kong gabi pasu-pasu. Dang gabi haliaw ni, dang gabi buray. Amin. Martangi yang mahita mau lihat ma Tuhan di bata amanami lo meniruham do di ganup kami songon tu siap raham di jauho ibana
Ipabuaho sudi ahado naik ko siulaon. Songoni mahami hatami do Tuhan nahubigi hamin wain. Nungay bagasak katami sakap ngaing maali Tuhan gabijol manauduk kami. Songon si Abraham uduk serep maroha. Makuling doi mana nian Tuhan makatai doi mana Tuhan niat tuho aleholan hata puji-pujian nama naruar. Dangadong mangalo. Hata na mangalo haruar si pamangan. Puji-pujian di Betel di patupai bana do langgatan inganan pamujion. Di sima di pajojo ibana guarmu. Di mana gabi alus Tuhan di akahata namar sakap lapadinggaton ngulu imahatam na badiyay neksongono imahami Tuhan hatami na ubigi hami hido sakap na duminggan sa iling mangulu hami di Portibion naing hata puji-puji do alus nami taringot tu sakap mi, taringot tu hatami. Hata mau lihat dulu nami Tuhan. Ani postro hanami. Gabe jolma nauduk, gabe jolma na serep. Ima hami saluhut na tumangyo katam. Samargogo hami Tuhan makadobi dalan si dalanan nami. Makadobi hapor suhon nami. Makadopi COVID-19 na dong nuay. Darong binambal ka siya katam. Lamang alia pangatusiyon. Taringot tumanang ape. Namaol di Portibion. Ukap do sudi. Patar torang. Pasiri pami maroha nami Tuhan. Radi mahami. Iyutok kami mahatami. Asa kami pasu-pasu kami. Mari ti Yesus Kristus martangiyak kami tuho. Amen. Tatangiyak kon mapiliata ali di bata amanami na di banua gijang bodo haroroan di salut si leon na denggando nasa uli basa nama uli utus upasata mi masian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo megabi uap na utus si jolom pasu-pasu menjala ramoti aso parsayang hami pilihanon patimbul ko na rajo mo dito nga itong anihuriam do di Portibion. Buhay marohan hami marhiti-hiti ton dim. Asalam hutanda hami godang ni sileon-leon mito kami. Asalam girgir hami mandok. Mauliat ito ho. Marhiti-hiti. Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua ginjang sa pinarbadia magoarmu sa Roma harajaonmu sa saot malomoniruham di banotongos songon na di banua ginjang leon matuhami sa tarion ng uluan siya pari si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami to giyot tu pangunjunan palua mahami siyan pangago ay hondo Una harajaun dohon kagugon rodi asal
mahita di bagasan dane tajalo mapasu-pasu sian tukan de bata. Di pasu-pasu jala diramu ti Tuhan de bata maho. Di sondakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasahorhon madamena tutodim. Amin. Nasa ragam ni sakit, malum. Rezeki makin bertambah-tambah. Salam, Horas.